Se non son veciños de Vilanova ou turistas aloxados no municipio, non poderán achegar os seus coches á praia do Terrón nos días de maior afluencia. O Concello de Vilanova está decidido a facer cumprir as normas de seguridade sanitaria. Que vemos que o todos os días ou un domingo la afluencia es mucha y va a haber problema de aforo, pues cortamos, prohibimos el tráfico, excepto residentes y gente que está en establecimientos de hostelería. Prohibimos el tráfico y solo se puede venir la gente del pueblo a pie y así, y se acabó. Con eso se acabó todo el problema. No caso de que fora necesario poñer a cadea, axentes da Policía Local, de Protección Civil ou o persoal de apoio financiado pola Xunta de Galicia serían os encargados de controlar que só accederan os locais ao areal. Segunda vivienda, son residentes temporales, residentes habituales que somos el resto de los vecinos, establecimientos de turismo, de alquiler turístico y hostelería, hoteles y campings tendrán acceso libre. Lo que no tendrán acceso libre es la gente que viene y marcha en unas horas, que no reside en el ayuntamiento y que no aporta mucho económicamente, que algo aporta, pero no mucho. Si hay que limitar, pues tendremos que limitar sobre todo a los que nos hagan menos daño económicamente. Se van a dar unos tickets para los establecimientos de hostelería, donde figurará la matrícula del coche y el tiempo de estancia en el hotel, en el camping pertinente. Aínda que Durán insiste en que as praias son espazos nos que o contaxio con coronavirus é complicado, a súa prioridade é garantir a seguridade dos areais pros vilanoveses. Una forma sencilla, clara y totalmente funcional de limitar el acceso a las playas para que se cumpla lo que es que no se esté la gente pegada, acumulada, ni causando problemas ni distorsiones, no? Así as cousas, o rexedor confía en que os usuarios das praias tomen conciencia e non sexa preciso pechar a entrada do Terrón.